May request lang pala, lo. May request, lo. May request. Nilahanan ko, ano? Lo, huwag kang kukurap. Huwag kang mandidiga. Bubunot ka ng isa dyan. Isa-isa lahat. Asa man na? Kanang kandil. Kahit saan dyan, lo, bubunutin mo lang. Yung 7, bunutin mo yung 7. 7. Yung number 7. Yan. Bunutin mo. Yan. Napulang tuloy. Hindi pa, ulit. Kinabirahan naman. Mo rin. Yan. Bunutin mo, dandan. It's a prank! Kailangan pa talaga i-mic. No. Isa pa. Yung red horse, bunutin mo. Red horse! Yung red horse, lo. Red horse. Kaya nga, bunutin mo lang. May surprise kasi. 1, 2. It's a prank! Iwan. Baka yung happy birthday. Happy birthday. Wala pa. No, last na dyan eh. Yung happy birthday, bunutin mo na. Yan na talaga yung surprise ko, lo. Happy birthday ka na! Yan, lo. 1, 2, dandahan lang ha. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, go. Sige, Birajo! Dandahan lang, lo, dandahan lang. 20, 100, 50. Dandahan lang. Huwag masyadong mabilis. Dalawang kamay. Dalawang kamay. Yan. Dalawang kamay yung pera. Kahit saan dyan. Sige, hinahin mo pa. Sige, pagkakas. Iyon. Yan yung lolo ko. Ilan na lo? Binilang mo lo? Yung binilang. Pa. Sige, ulitin mo lang. Ulitin lang. Paya pa. Pag-withdraw sa tinyan. Binilang mo na! Tama na! Sige pa pa! Gusto ko sana! Nana ko'y pamasahe! Uy, pininayin mo. Kalulo yung taon na. No! Magkano na? Oh! 4,000. Sige. Oh, 100 naman lagi na! Isa pa. Sige. Papa, si Nana Hanggang Dana! maaabot yan sa dulo lo. Napinis ka libuan na, oy! Lo, next year pwede matapos. Lo, next year pwede matapos. Yawa kang swang. Happy birthday, Lolo Card. Nagbilang pa kayo siya, nagbilang. Oo, unsa man na. Pila man lo, pila. Unsa na. One. 1, 2.